Subí un video donde lo tengo encendido. Este es el totoro dormilón que se le infla la pancita y tiene sonido de ronquido. Aquí está el video por si lo quieren ver. Pedimos varios totoros, ya los tenemos por acá, ya nos llegaron. De las novedades que siempre andamos trayendo trayendo a México. Aquí están varios totoros dormilones para que estos van a volar, se van a ir bien rápido. A ver, está un poquito regados. Les comentaba que sí me quedé yo no tengo realmente cosas para niños